Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Голос. Тауыш. Проект «Голос». Тауыш проекты. Проект «Голос». Тауыш проекты. Участница проекта «Голос» из Башкирии выбрала наставником Сергея Шнурова. Башҡортостандан тауыш проектында ҡатнашыусы үҙенең остазы итеп Сергей Шнуровты һайланы. Участница проекта «Голос» из Башкирии выбрала наставником Сергея Шнурова. Башҡортостандан тауыш проектында ҡатнашыусы үҙенең остазы итеп Сергей Шнуровты һайланы. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».